First word, experience. Repeat. Ngo? Yes! Subiramo. Experience. Ariko si ico ni Kinyarwanda cyo mu mahanga. Yes! Umva mzee, kandi akukubita. Kila bobas. Experience. Nakubwiye ngo somera ijambo experience. Subiramo. Byose hamwe. Ninduza bisobanuye supiriye. Winganura nk'ibyisi. Ubu ngubu tugiye kwiga Icyongereza. Ikinyarwanda sicyakunaniye. Ikinyarwanda sicyakunaniye. Kandi wambwiye ko Icyongereza ugerageza. Abano no reka ngurebeho. Tugiye kwiga Icyongereza. Ngiye kujya ndasoma ijambo. Ubisubire ukunyumva. Natumbira. We gonna learn English. First word, experience. Second word, characteristics. Third word, photosynthesis. You gonna repeat? Yes or not? First word, experience. Repeat. Ngo? Yes! Subiramo. Experience. Ariko si ico ni Kinyarwanda cyo mu mahanga. Yes! Umva mzee, kandi akukubita. Kila bobas. Experience. Ndavuze ngo somera ijambo experience. Iyi ni E. Yes way. Iyo no ni akarongo kagize gutya. Nakandi karongo kagize gutya. Ninduza se. Ni eggs. Mbo. Iyo ni no. Pa. Iyi kugira ngo mbigire yego yino ni fa. Hahiye ko Ifarashi. Iyi yino ni fa. Iyi ninduza. Nduzara. Nuraba ninduza. Nakubwiye gusoma ijambo ntabwo nakubwiye kunsomera inyuguti. Oya, ni kugira ngo manze mbitonde mu mutwe. Hano naringeze kuri iyi, hano karongo kaba gahagaze, bakitaga induza i. Kano kameze nk'akadirisha. Ukundira umwanya. Kano kameze aka bakitaga a. Noneho akano bakakita karosi. Na kanduza. Mzee ndagukubita. Oya, kano gafite uturongo kamwe, uturongo dutatu. Kano ni aka kaba kagize nk'induza, kaba kameze nk'inda ya nduza ya ngunda. Kano kuko ndabwo hano hafunze bakitaga oya kano ko ndondi kukibuka. Nakubwiye ngo somera ijambo experience. Subiramo. Oya kano ni E. Noneho mwari ni nduza byose hamwe. Byose hamwe. Ninduza bisobanuye supiriye. Muze ndayiwe. Ndagukubita igihe nakubwiriye ngo some ndagukumva. Umva. Ndakubita ndagukubita. hahiye ko Undi wakuze ute? Subiramo iri jambo experience. Njye naje kugutaho umutwe. Urukumwe ibintu ndazi. Ibintu ndi kuvuga kubisubiramo byakunaniye. Ibisi do Ariko kirosise Kinyarwanda. ndakubwiye ko handitse ngo kuko tugiye kwiga. Aha. Hano handitse E na na ga. Nakubwiye gusoma. Ntabwo nakubwiye ngo mbwire inyuguti njye narazize. Hano handitse umuceri w'umutariyani. Jina la Yesu mundebereye umuntu. Nabaho nakigisha idebe rya usa. What? Muze uko byagenda kose somera ijambo. Urava ngaho urimenye. Urava ngaho urimenye cyangwa ukore muto. Experience. Subiramo. Yore.
se Ya, turashize noneho. oya kwicisha oya Wasabira ijambo. oya utangiye kumubita oya Ndurungana nawe. Yes way. muhungu wanjye yakubwiye munyigishe n'utangiye kungubita Ubwo se ndawukubita nde nakwica. Mungu wawe buri kwezi yohereza agafuka ki? Buri munsi sujyaga inyama. Njye nanakwiyicira. iragambo rya kabiri iragambo ndondi kuri menye Ngo ni igambo. Njyano hananditse igambo. oya Niba ushaka kugenda ukava muri iki gihugu ukajya hanze mu mahanga oya nuko wamenya aya magambo. Subiramo muze. Subiramo ndararakara. ndikumva njaka kunyara Baragutaka. mbabarire ndikumva njaka kunyara ubona Sawa. Ngiye kugwereza amasegonda 3. Ugarukira ijambo experience warishize muri aka gahanga kawe. Uko nyumva? ariko ndagusumba mwana wanjye Seba. Uratsumba sutsumbikira utagira umukuru umuntu. Bakira vuba wihuse. hano ni gasupari gasupari mbabarira umbeje umpamagarira umuhungu wanjye kuri WhatsApp umubwiye ko mwarimu yanzaniye ari kungubita What? It was at this moment he knew. Soka wambesire wangegera we y'umusaza. Yes way. Ziba kanye baragutaka shinga isongo mu kino. Soka. Kashigwa ivu munyu. Urusaza rushaka kungura ku mugati. Kakubitwa n'inguba. Kandi kakugasi. Shaka kungura ku mugati wa maherwe. Soka. Soka ngwivugane. Sawa. Ndaje ngwere. uri kungubitisha umuntu iyo bakubitishaga Yesu Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Le monde part en couille. Aujourd'hui aussi. Saza musa. Baguhaga inyama. Bakagutononjora wabaye uruhinja. Ukona narakuze. Uruhungu rwawe ruri muri Amerika ariko muzehe uri igihone. Iyi ni isuka y'abarimu. Dore niko twongejwe. Urizi ngo ahantu hacekera wa musaza we. none se kubyo bizanamo n'imbunda